ndashaka basi uno munsi basi kamwe gusa reka nje ndarambiwe nishura bazi ndakwishuriye jewe narongowe n'umuntu cyane uwo kubona ububoga naho uri kiboya na sheri ibyo basi tuvana basi ndani basi narushe Mubendera jege hugo gahoraho twebose nsinzi igihugu cacu wiyo ndakubonye orekura hungabana numva kamwemwe kuzuye umutima yo our country Jane we Jane ya mafikiri waro basi zane nashaka akagori njaka akagori kamwe gatetse ngaho bindira jacu nawe kaja akagori burya rero mama yaruka kuturumbikira atari igico nyine nawe warugishaka gusa rero hanyuma ku mugoroba uze kundondera ikintu bita ifyiru nari kumbuye sinonja ngaho nakubesha imana mwijuru hewe nkurwe mana hatari nakumbuye ikintu bita ifyiru hayo kagori rero koko gatetse bema takubaza uyu mugenzi wawe kweli nde uramwibagiye gapira byo ni birebire bute umugore bagira aramutangaza urabona aha mu gacimbiri hose narimo atazi bya gapiru mu buriri nene wewe amakuru uje kuyamenya uno munsi kuwa kangahe ku makuru ya saa sita tuwe twayumvize mu makuru yo mu gitondo iryama kana kubika nchumi ya jani uri umukobwa turumvikana nejo bundi ukagenda kuba ku rugo rw'iwawe gerageza n'amaburiburi bishise ugashwana n'umugabo wawe turumvikana ibanga ryawe n'umugabo wawe abo hanze nta kamaro ko kubimenya turumvikana nta kamaro ko kubimenya rero ujya mugenzanje gapiro yarahuye n'akaga kandi rero yahuye n'akaga atazi iyo kaje karapfa ibaza yagiye kurongora umugore nta banga na rimwe igeragira ugiye ahantu banwera ikahawa niwe gusa ugiye ahantu hariho hose sinzi bariko bashona ibirato usanga ariwe umugore wiwe amakuru yashikanyeho nande n'umugore wiwe no ushakiki basi tubiheze basi none wanzanye ngahaje kuzuza wese yawe icyo shaka iyo baba ntagishaka ntari kunkura mu rugo iwacu unzana ngaha bavyumva narushe none kweli ni ngorane ro kandi turabiheza je nawe no narambiwe ngo basi tuvugane ndani basi narambiwe ibyo kuvugana na wewe narambiwe basi tunjire basi ndani tuvugane tuyahejeje nawe no je nakubariye jewe narambiwe umugabo nka wewe iminoti waje kunshira muri inzi wawe nuzuzi wese ibiri eka si jewe shiri wanje si jewe ntiwanzanye kungira igipupe cyangwa ha muri iyo nzu nazo tushaka tugire gute basi ahubwo reka ndakuvira imbere yiwawe kuko uri kuranduhisha none ukiye sheri
Jewe naramuha. mara wewe ngo umugabo ngo ntamushikana natamushikana ukamuronderera imiti ibyo mu mico n'akaranga k'igihugu cyacu cyo Burundi nta nahamye zigeze biba umugore arangwa n'ibanga kuba ikibanga ry'umugabo ashobora kubura irasiyo akamara indwi yose dore nk'irasiyo ntihagire umubanyi azomenya ibyabaye Ahoho. Numiwe. Ejane uri mushikanje kandi agukunda ariko tokubwira kwa mkugiye kubaka ntudutumara amazi umuryango wacu uriyubashe turumvikana umuryango wacu uriyubashe wareze kirundi turumvikana je numva mbabaye kwereka pija ante kigongo cy'umwana muto Ape tuheze. bana ubijyana ibigori Nabirire mu nzu. genda rero ndondera amafikiro Bajya mu ijoro? ndondera amafikiro nukuri ashe rero ndondera n'ibisunzu abyumva ibisunzu bwake Umusabwa twibagiye kubwira ubwake kariwe sheri ngo ngiye kurora ubuzima Yakunze ubuzima butesheye. Ubwiye gute? ngiye ku kazi sheri wanje Ushaka twirigwana. oya none ngo nga tamara fise guhera mu mfuko None sheri nanakiyo. oya basi tuyavuga ku mugoroba sise nga Ya nanje shaka tugume twirigwana no munsi. basi tubigana n'inzara mu nda kweli tugumana ndane nibyarage ndane nabihari Sheri uya no munsi shaka twirigwane. Ibyo ngenge urabizi nawe je nawe. Ego. sheri oya reka nga basi ngene ku kazi ngarusiko turagumana je nawe siko yo uza kudasangata bo ariko ngarwa amasaa 6 cyangwa 7 n'ijoro ba sheri jeje ngene urazingira ateye ubwoba sheri wanje basi niwagenza nire uraje nkundi chapati cyo mu Buyenzi uri Muswahili wewe oya sheri none umuntu akunda chapati none umuswahili ndakusanira sawa we ntutebereye uraje ko nanje sheri ngiye ari ngarusi sawa kwaheri bye akazi keza sheri ego sheri wanje sheri kagenda ku kazi wowe ndakuzana chapati zawe unezerwe keki cyose siko sawa gusa ntuze bwije ya sheri wanje wewe ndakukunda cyane nanje ndakukunda I love you sheri I love you too kwaheri aya bye arasi umukobwa mwiza cyane sheri kwaheri bye chapati hiyo ndakuzanira sawa okay sheri okay. I love you too genda aho nawe uraja mu bandi bagabo ukishima ngura umugabo uri kiboya reka sha nihamagarira ubwana buza akazi apana wewe kitaregana yo alo musheri ingo cyagiye kandi rero no munsi ewa ni fire je nawe kigaruka mwijoro oya ye nana kibunda kurira ya moto sawa okay nyaruka okay Kapiro ibintu uri kurambwira ibyo bintu uri kurambwira by'umugore wawe sinzi ngo ibiki buriya ntabwo ari bishasha kuri jewe kuko buriya hari abantu benshi bakunze kurongora mugabo bagasanga bizaniye akaziri cyo gituma bavuga bati rongora umuntu kwanza kumutahura uwari Kapiro ibyo bintu uri kurambwira ntabwo ari bishasha muri jewe nkuko nabikubwiye
nukuri ibintu biriko biravugirwa ngaha muri kano gacimbiri k'iwacu birateye agahinda, birateye ikigongwe. Numva twabuze ukuntu tubivuga n'ukungene twovyifatamo, ariko nta kintu na kimwe Imana ikora idafise impamvu. Buriya ibintu biriko biragushikira muri kano kanya, je novuga yuko ni cigwa Imana ishaka iguhe, iyongere kandi nakwereke n'umugore we warongoye, kuko mu mico n'akaranga by'igihugu cyacu cy'u Burundi umukenyezi uwo ari we wese arangwa no kugumya ibanga. Haba ikintu cyari cyo cyose kiriko kirabera mu nzu, habe mwashwanye, hari ikintu kitariko kiragenda neza, wanashaka tuvuge yuko wewe utamushikana iyo muri ko murarangura amabanga yabubase, ivyo bintu nta kamaro twebwe abo hanze dukwiriye kumenya. Wow, sheri karibu. Wow. Ni siyari umugabo wawe. Cyamaze kugenda. Nari kuguhamagara kiri ngaha. Aho ni sawa. Urazi. Wowe igijya mu misi hezi. Ubuheru ukora nkoreye ikirori cy'amateka cy'amafifi. Urumva yasha byagenze gute kugira agende? Nagihenze ndagipapasa bwanwa kugira kigende. Cyagiye kiryoheye gute? Wenda kwemera we nzokujana i Dubai man. Sheri nanje ku kazi nkorera. Ntacyo nzomburana. Umva nawe igi warandishije ikirori ubuheruka ndaryoherwa cyane. Kurusha jewe. Ikirori kijya kirezi n'ikirori ariko icyo mu gitana cyo cyiza. Ahubwo nyaruka ndatakufitiye amapeti. Ni coupe du monde. Ivyo ni kibazo cyawe we n'umugore wawe n'umufasha wawe mukwiye kwicara mu nzu mugahanahana ivyiyumvire ni gute dushobora kugenda, kuko ico kibazo ufise uno munsi wewe ni ingwara mu zindi. Ingwara nazo zose iyo ziva zikagera, ingwara yari yose wewe wumva yuko iri hano kuri no si Imana, zose zirafise umuti. Kirese ingwara imwe yonyine nayo si yindi, ni ingwara y'ubutama, y'ubusaza. Ubusaza nta muntu kumva ngo yanyoye umuti ngo yakitse, ariko mugabo ngo ingwara yindi gifekefeke ibigwara byuko zose ni ingwara zikira. Kuri ubwo rero Gapiro bibuze mu gihugu nawe we reka kwijajara ugira isoni zo kwanka kubwira umuntu ati genda afise ikibazo, urafise abagenzi bawe bo hafi babwe genda afise ikibazo kiniki. Iyo ni ingwara mu zindi, hamwe wo kwicara hasi ugashira hasi ubwenge bwawe, ni ingwara ishobora gukira Gapiro. Were ntucika intege cyane Gapiro, ibintu nakubwiye nivyo onya, ntagire ikintu akinyo urenza ko wegenda wiyubare kuri ibyo bintu bibiri bikorere, ureke kwiguhora. Sawa ndabikorera ko nandi hoho kazi kawa muhungu genda giye kuryama. Kandi urabera rucuza tugende gukora ujya muduga muhungu ujya giporoporo ngo cyaguye muri Kongo. Sawa nakibazo yo cyane nubwo imoteri yose nasanze yaranga. Sawa wegenda ubiraba muhungu. Ndakubwiye no musi ni biye cyangwa kujya urumva sokaje ngo tera kubwiye no musi soka Jesi saki musama wawe imbere ya ndakura nakwambia utane bali utoje umimba. Uyo goa unasema uragowe sitaki nchakatala toka wewe yo ndagowe mana nishinze ubwabongo wala uje jewe ngojeni sitakushikana ibikiri sindakushaki wanje urumva mbabarira bazi ndakura ndimwe kabiri ndakura pumbafu yo nishanje ngenda si mushoro wawe kandi urumva kore bujyo mushoro wawe wariya Chida kusumire, ndakuzanira icyo byo byo ndani. Ndagusumire, ndakurishe, kira kuno ibirato, amavuta. Vuga ndakura. Ndakura, sita kukubita ingumi. Wa mushenzi we. Kandi siseki kiro imbere yanje.
Sitaki kilio hapa mbele yangu. Sitaki. Baba sishase ya nyuma. Takubwiye rimwe kabiri wavuye imbere yanjye sitakubone. Urumva? Baba n'amashase ya nyuma. Isese ya nyuma ni wanyu. Kabiri. Ukibagamba niko kuonesha umshenzi wewe. Wambesile wewe. Mbona tena mimi sikufikishe mimi? Mimi sikufikishe kwani? Takwe utaona. Unaiona wewe.